Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Temba modimo Botswana le dinoka tse phallang ai magulong a matala o Lesedi FM motsomoratuwa bua le mmamedi wa tshebeletso ya Lesedi o seng hona ho hotle ho kgethuweng ke modimo o tle go hopotse molomo ditaba ka hore hona le dintho tseo ke di boneng e sale ke phela lefatsheng lena la ba utlwang hore modimo ha nahane ka mokgwa batho ba nahanang ka teng modimo ha etse dintho ho ya ka mokgwa batho ba di etsang ka teng mehopolo ya modimo ka motho ha e tshwane le mohopolo ya motho ka motho e mong ke ha rona modimo a kgonang ho nka ntho tse nyatsehang ho nyedisa tse bohlale ha modimo a batla ho iponahatsa ka nako tsohle o sebedisa dintho tse seng letho a di fe seriti e motsomoratuwa nana o la magulong a di fe semelo le hoja Estere a tlile le bohlaswa mohlolo mong o na sankgele ha monate le hoja morena Jesu Kriste a tswalletswe Nazareta moo ho neng ho hopotswe ke batho ai gore ha una letho le molemo le tla tswa motseng wa Nazareta le hoja Mordekai ana dula keiting ka dilemo e re batho ha ba bona motho a sena molemo a sena nthuso le hodimo lona la tshwara buka motsomoratuwa ya ba ke dula fatshe ke shebella mohope ona wa lefatshe o ntseng o etsahala naheng ya America, Canada le Mexico itse ha batho ba ntse ba etsa ditlatsi ba thabile ba nyakalletse ba thabetse dinaha tsa bona ya ba ke kena mona marang a ditaba ha batho ba ntse ba nyakalletse ditoro tsa bona tsa dilemo di phethahala tsa ba mohopeng wa lefatshe ke ntwe nngwe ha o bona batho ba nyakalla ha dithapelo tsa bona di arabetswe e boele be ntwe nngwe motsomoratuwa ha o ntse o dutse ka tshepo o lebelletse dikarabo tsa hao e re hantse ke shebile taba ena ya mohope wa lefatshe ke kopana le monna ya hlahan naheng ya Somalia e le moletsa phala ya monyane haholo dilemong ka lebitso la Omar Athan moruti maine mo le nteng mohlanka modimo moletsa phala enwa e ka re ke a mmona ha itukisa a lebitso la hae le thongwa ho thwe o tla ba e mong wa baletsa phala ba tla mo sebetsa mohopeng wa lemong sena wa lefatshe wa bolo
e ka re ke a bona lapa la habo kapa lapa la hae le nyakalla naha ya Somalia ya maka maoto e re le rona ha mabitso a bitswa la rona le tla ba teng e ka re ke a bona monnenwa nka taba tsena di petlenya marangrang a re toro ya ka e se phethahetse le monsena ke tla ba he mongwe ba letsa phala ba tla mo sebetsa mohopeng wa lefatshe e motho moratuwa a thimoletsa phala enwa ha tsebo ro tla kopana le mathata ha tsebo tlo kopana le tsietsi ha tsebo ro thabo ya hae tlo fetwa maswabi ha tsebo ro nyakallo wa hae tlo fetwa tsietsi ha tsebo hore bokgoni ba hae bo tlo fetoha bothata itse hantsa nyakaletse ya ba ha phetlelwe hore ha o finyana thabo yena le khotso yena di tla fetwa maswabi ai Moratuwa monnenwa a tsama ka leeto itse a kena naheng ya America a fana ka dipampiri tsohle le ha o ntso le jwano ya ba naha ya America e re ka lebaka la diphapanyetsano ka lebaka la mathata a teng pakeng tsa naha ya rona le naha eno tshele ha ba sa itoloke monneno ha ka kgona ho kena naheng ya America empa modimo le ha o ntso le jwalo hoba ke modimo wa dipelo ke modimo wa utlwang lefatshe lona ha le sa maketse ya ba modimo o bula epele le tshala monna enwa kana go tse di maswabi ya rona ke maswabi ya molemo ditsietsi tsa rona ke ditsietsi tse molemo mathata rona ke mathata a molemo bohloko ba rona ke bohloko ba molemo dintwa tsa rona ke dintwa tse molemo nakong eo monneno ho thong ho yena a borogwa khutlela naheng ya heno e ka re ke mmona ke bisa hloho a rena e ka ba sebesa ka ke sefe ai ka ba nna ke a lenjwa nna ke a tswetseng lapeng le feng hobaneng ha ke sotleha tjena ha sentse ke atametse katlego ya ka ha ke atametse phunyeletso ya ka ha ke atametse mohlolo wa ka ho etsala ntho tse bohloko ke potso ipotsang yona tshebeletsong ya lesedi na lona makgulo o seng empa re tle ko jwetse ha nka mabenkele mona ha ke atametse mohlanka modimo jwale taba ena le hodimo le tibe ka yona hoba hona le mo le hodimo le re isang teng tatsing lena ai moruti maine monnenwa wa Somalia hang fela ha qeta ho tloha airport ya America hang fela ha qeta ho furalla airport ya America hang fela ha qeta ho theosa dikgapha ya ba le godimo le qala pali entjha Sebeletso e ratwa Lesedi FM so mabetse motho moratuwa o Lesedi FM nane o ke la magulong a matala mamedi wa sebeletso ya Lesedi ena ke nako ene paitseng rohle mo le nteng o tlo qala o bula pelo ya hao bakeng sa peo ya le godimo e tla theowa mamedi wa sebeletso ya Lesedi ha ke etsa tjena ke tle ke atametse moruti maine mohlanka modimo o seng hona ho kgetheileng
ke o dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste le morena le mopholosi wa rona. Moruti Maine, o seng hona pelong ya ka ya ba ke hlotshwa ke taba ya moletsaphala wa naha ya Somalia. Moruti, taba ya ka bothata ba ka ha so re moneno hanetsu kena naheng ya America. Bothata ba ka kapa taba e kgothatsang le ho sisinya motho eno ya ka hare ho nna ke taba ya hore moneno ha tloha airport ya ba ho ntshwa statement naheng ya Somalia hore lesole la rona le wele, empa ho rona taba ena ha so wa ke tlholo. Mo presidenta re sefofane se lokiswe, mme setjhaba sa Somalia se bokane airport o tla amohela monna enwa ya sa tswa phoqeha. O tla amohela monna enwa ya sa tswa hoboswa lefatshe ka bophara. Moruti Maine, sefofane sa tloha naheng ya America sa kgutlela Somalia, itse moletsaphala ha fitla ya ba dikete tsa baahi ba Somalia di eme di phashasha di etsa nthona eo thweng re ya mo ashara. Lefatshe le tseba monna ya hlolehileng ya sa tlo kgona ho phela toro ya hae, ya sa tlo kgona ho letsaphala mohopeng wa lefatshe. Mohlolo mo moletsaphala ena Moruti Maine o rapelletse nthwena o tloaisa le moshanyana a re ka le la matsatsi ke batla ho balwa ha o balwa ba letsaphala ba tla sebetsa mohopeng wa lefatshe. Empa thapelo ena e fetwa maswabi fela ha fitla naheng ya habo Modimo fetola pale ya hae. Tsatsing lona leno Moruti Maine ya ba UEFA Champions League in sa statement e re monna ha o tlo kgona ho letsa phala mohopeng wa lefatshe fela re uisa UEFA. Yo ke Modimo O tla letsa phala papading ya magaula gang. Moruti Maine, Modimo fetola pale ya monna eno. Moine ka ho biteng. Modimo o fetola buka ya monna eno. Ha tloha a kgutlela Somalia, o tloha ka maswabi o ba diheke tsa hore a kene ne dikwetswe. Le hoja lebitso la hae le thong hore o tla ba le seabo dipapading tsa mohope wa lefatshe tsa FIFA, diheke tsa kwaleha, empa pitso ha ka ba ai amohua. Momamedi a re ke re leke ho e sheba tjena. Monna ena e le moletsaphala wa Somalia, Abdullah Kadi Atan. Monna ena le hoja diheke di hana ho buleha, empa ho thongwa ha o ka ba ha phumula. Taba ke yona e re tshwanetseng ho dula ho yona. Le hoja maemo a bophelo a ka ba mabe, le hoja diheke di ka tsa kwaleha, nnete kore ha Modimo a o bitsitse a keke a iphumula. Taba ke ena mo e dutseng teng. Moruti Maine, le ha o bonahala e ka re ho hobe, Modimo ntsana le morena. le ha o bonahala e ka tshepo ha e sale, le ha o bonahala e ka le fifi le teng. Moruti Maine, hona le ntho Modimo a etsang ka moletsaphala eno. Heke e kwetswe, monyako o kwetswe, fela lebitso la monna enwa le se le tsejwa lefatshe ka bophara. Bitso la hae ha le ya phumula ho mengweng kapa
ho thongweng ha hae assignment e ntse le teng empa letsoho la motho le kwetse mo Modimo a thontseng mo Modimo a laetseng le hoja lefatshe le kana leka ho kwala ntho e ke tseba ke hore qetellong le hoja e ka ho hobe moraro wa Modimo o a tswella momamedi monna enwa o tloa kwana a lapua lefatshe le tseba hore diheke di kwetswe empa ha fihla Somalia o a ketekwa o a celebratewa bohloko ke bona bo motho a sa kang a bo bona le hoja diheke di kwetswe empa Modimo yena hore le ha o ka wa rejectuwa nna ke tla tseba ho celebrate ke tla tseba ho keteka o fihla Somalia ditila-tile tsa batho di teng empa monna eno diheke ne di kwetswe ka morao ho matsatsi momamedi e ka re ka fuwa e ka re ka mathata sehloho sena se rena le ha o bonala e ka hohobe Modimo o ntsa le taolong le ha o bonala e ka lefifi le teng empa Modimo morero wa hae o tla tswella a santsane a kgutletse morao Somalia a qeta ho keteka ha mohala o fihla hore ke nnete diheke di kwetswe ntate ke nnete o hanetse o kena moruti maine monna enwa ha ke phetla ke tla kwano gasong ke fumana hore tsatsing la maobane mo presidente wa Somalia ke a phatlalatsa re ka baka la sena se etsahetseng tsietsi tse ding di tlisa katleho mathata mangata metsa mohlolo maimamang a tametsa thabo ditsietsi tse ding di atametsa nyakallo ya motho moruti maine hore mo presidente ke tlo fa monnenwa ntlo ya 6 bedroom monnenwa re tlo mo fa koloi re tlo mo fa salary jolo ka naha kgwedi le kgwedi le ha sa letse phaka ke Modimo jwalo le ha e ka hobe di ntho tse di momamedi di re hlahela mme se Modimo a itseng di hlaha empa di dumelletswe bohloko ha bo hlaha Modimo a se Modimo wa bohloko hobane ke Modimo a leng lerato e seng ke ntho a etsang ke semmelo ke DNA ya Modimo empa Modimo o na le dinako tseo a dumellang e se yena empa maemo a dumellanang le eng kapa eng o tsebe ho na le morero o moholo o Modimo a nang le wona ntho e ke lekang ho e bua ke ena ha o sheba pale ya monna enwa o leka ho latellanya diketsahalo hore mamati a kwetswe empa pitso e teng o khutlela hae o thola mohala o reng UEFA Super Cup o tlo ba moletsa phala ke nnete le mati le la kwala mane empa ine se rona ba neng ba kwetse monate kuo le ha motho a ka leka ho kwala Modimo ha e buile e tla phethahala mamati le ha ba ka ba leka ho shata ba satalla hona Modimo a ka nka 4 pounds hama a tshwatla le bota o etsetsa le mati mme ke bona bopaki Somalia hore Modimo yana ke Modimo a nang le matla mo mamedi ha re ke re botse molomo wa Jehova a re botsa molomo wa Jehova re tlo dula fela bukeng ya Exodus re leke ho tshehetsa ka buka tse pedi le diketso tsa ba apostola re be re shebe hape le buka ya Baheberi hona le motho ya re ka ra mo bapisa moruti wa ka le sehloho sena le ha o bona like ho empa Modimo ntsa le taolong momamedi ke a tseba mo le nteng e ka nna ba hona le dintho tse o kopaneng le tsona dintho tse bohloko nako tse ding o bore na Modimo hobane o nketsa tjena Modimo a re ha ke Modimo a tsamayang ka botshabeho ha ke Modimo a tsamayang ka bohloko empa ke Modimo a nang le lerato ntho e ke batlang ho wena ke hore o ntshepe ke le ka utlwa mzwake letsatsi le le mongodi ha ngola re ba itshepelang Jehova ba bona matla ba fofa ba fofa jwalo ka ntsu eba
pale e re yang ho yona e sele ke tlo leka ke adima lentswe o leka o paraphrase Exodus kgaolong ya bobedi yena motho a hlaha o hlahona le molao o reng bana ba batona ba tshwanetse ba bolauwe kaofela e ka ka ho hobe empa modimo o ntsa le taolong yena ha hlaha lebitso la hae ke Moshe Exodus chapter 200 ala fela re tloa temaneng e alang fela ya pele empa pele o ya ho yona o tshwanetse o pote pele kgaolong ya pele temaneng ya 22 ya ba Faro o laela setjhaba sa hae kaofela a re bana bohle ba batona ba hlahang yes le tle le ba lahlele nokeng mme bana bohle ba batshehadi le ba tlohela ke kopa re shebe tjena mzwakhe ngwaneso nako ena kaofela dintho ne ntse di le hantle ho ntse ho le hantle re ntse re dula re thabile re dula re thabile ha bo o hlaile ausi wa hae Meriama dintho di ntse di le hantle lebitso lena Meriama le hlalosa naledi ya lewatle ka morao ho nakonyana abuti wa hae ya hlaha ya bitswang Aaron bitso lena le hlalosa thaba ya matla empa ha o tla Moshe dintho tsa fetoha ntho tse ding e ka ka di mphe ntho tse ding e ka ka di jere bohloko empa modimo ntsa le taolong bakeng sa ka le bakeng sa ha Moshe a tlo hlaha o qala molao moruti maine bana ba ntse ba hlaha ya ka tlwaelo ba ntse ba hlaha ba ho ntse o sena bothata empa ha o tla Moshe empa ha o hlaha motho ke eno ha o tla Moshe kgaolong ya bobedi mzwakhe shebe yena yo qetang ho ibala ngwaneso e kgaolong ya pele empa Moshe o hlaha kgaolong ya bobedi hobane ho le ntho eo e mobe a neng a itshohile hore ho na le ya tla a leka ho kwala mamati empa modimo yena le ha o ka leka ho kwala mamati ke modimo a tsebang ho a bula ke re taba ya Moshe ya hore Moshe le yena o tshwanetse a bolauwe ha e a hlaha kgaolong ya bobedi e hlahile kgaolong ya pele hobane ho na le ntho eo ba e tshabang ho na le ntho eo Faro a ileng a e fofonela le se re le kgaolong ya bobedi ya pele o hlaha ona le molao o batlang ho nka bophelo ba hae ya bobedi bana ba bang ha ba robetse ka tlung Moshe yena a kenya kara sethotwana a ko enke motho moratuwa temaneng ya boraro chapter 2 verse 2 mosadi a emola a tswala mora itse ha bona hobane ke ngwana e motle a mo pata ka kgwedi tse tharo re timaine ke a temaneng ya boraro e re empa sitwa ho mo pata halelele ya ba o mo nkela sethotho sa moseme a se bitiela ka tiri le ka boka morena a kenya ngwana ka ho sona a se beya lehlakeng le bopong la noka moruti maine bana ba dutse ka tlung bana ba kentswe ka hara dibethe tsena tse nyane bana ba nyanya bana ba ntse ba anya bana ba fuwa dijo tsena tseo ka di balang ka mefuta ke kopa o shebe phapusi ya bona e takilwe dintho tse tla thusa boko ba hae hore bo tsebe ho hola ka tsela e tshwanetseng ka hodima hlooho ya hae ho beuwe dinthonyana tse ntse di etsa modumo empa ngwana yena a itata ho hobe re mo thola ka hara sethotwana sa motsebe a dutse a kentswe a beuwe nokeng mo lehlaka le leng teng ha tshwanetse ba o ka taba ke ena e ka ka ho hobe khutlela ho yona e motho moratu moruti maine ke ho yona temaneng ya boraro temana ya boraro e re ya ba o monkela empa a sitwa ho mo pata halelele ya ba o monkela sethotho sa moseme ye misa hona mo
taba e tloile mona modimo ha fetola bophelo moruti maine utlwa boteng bohle ba modimo e tloile hona moo mohlang bophelo bo neng bo tiile phetogo e qala tloile mo hona moo mohlang bophelo bo ne bo qala ho lokiswa lehodimo le qala dintho mona hodimo le qala mona mo e kang ha di bona ha le qala hona mona mme ha ya nka sethotho sa moseme thotwana sena sa moseme moseme ona ha o sheba mohlomong nalaneng ya Maegepeta ke lentswe lena papyrus mme o no sebediswa ho matahanya ebe o tla fihla o lokiswa hantle ho ne ho ngolwa mangolo a thuto hodima moseme ho ngola diploma ho ngola degree ya motsomoratuwa pota ka bo ke pota ka mona ke re mme wa hae sethotwana sa se nkileng material ono e ne le onong ho ngolwa degree ho ngolwa diploma ho ke kopa we shebe mo mamedi tloho ha ke tsebo le Sotho kapa o kae kapa o ka Afrika Borwa o province e fenga ke kopa ke re ya mona sethoto sa moseme ona ile papyrus ono sebediswa bakeng sa ngola mangolo a thuto bona mme wa hae hobe o mo kenya ka hara degree empaneng ha soka ba ala le sekolo mme wa hae o mo kenya ka hara thuto empa moshe ha soka ba tseba le ho kapitsa lentswe le leng ke mo dintho di qala ho fetoha hona jwale ha ona ntho e bonahalang re tseba sethoto fela sa moseme re mo bona mme wa hae a mmeha kenya nile moruti maine ha ibe ku utlwa hantle mohlanka modimo ha o toloka taba tsena tsa lehodimo o leka hore mahlong a rona ke moseme mahlong a lefatshe ke moseme ke sethoto fela empa lehodimo le tseba hore re mo palamisa kgwebo ya hae re mo palamisa pitso ya hae re mo palamisa mosebetsi wa hae re mo palamisa ntho thweng ke assignment ya hae morero wa modimo ka ena lefatsheng mona o keke wa tla o palame koloi ya majabajaba o tla tshwanela o kale mosemeng le ha ho bonahala eka hobe modimo ntsa le taolong ke kopa re shebe mona hore jale dintho ka la fetoha mona mana beuwe teng ke no ka ya nile re tseba no ka ya nile ka ba kotsi jwang ka dikweng empa mme wa hae o beile khaitsedi ya hae e tse mo katile o mo shebile bosiu le motshehare ma dutseng teng yena o bona mo shempa batho ba ba mmono e kaka ho hobe empa hona le mo re yang teng ya mo ke ena yo mo mamedi ke kopa re shebe bophelong ba moshe e kaka ho hobe o holela ka tlung ya Faro ebile ba batla mo bitsa ka hore ke moradi wa Faro empa moshe a hana re le mona mo le batlang hore identity yaka ke le bale moshe a hana mo mamedi ka ipalla yona bukeng ya Baheberu khaolo ke le 10 le motso le monga temana ke 20 ana le metseng moruti maine haya moshe e re ke pote ka mona mohlanka modimo re tlo tiba ka taba tsena tsa lehodimo Lesedi FM ke molelo le ha o bonahala go eka dintho di mpefetse ka utlwana le ona magulong seng hona le duba moya wa ka hare ho nna moruti maine hona le taba ye o e buileng wa re pele re fitla kgaolong yena ya bobedi ditaba ha di kale kgaolong ya bobedi khaolong ya pele kgaolo ya bobedi phethatsa ditaba tsa kgaolo ya pele kore ka re kgaolo ya pele ya tseba hore kgaolo ya bobedi tsebe moruti maine ho na le monna mona ha re bua ka moshe ho na le monna o thweng ke Jeremia ke potlaka ke matha moruti maine monna enwa lentswe la modimo le re ke o tsebile le pelo ka ba teng popelong ya mmao sure ka o kgetha ka o etsa moprofeta wa ditjhaba
fela tabaka ho seng hona ho makgulong ha imo moruti maine mohlanka modimo na o bonahala e ka re ho hope moruti maine tabaka e mona hore se tswetsweng pele ha se Jeremia ho tswetswe morero wa modimo pele Jeremia ka tswalwa Jeremia o tswalwa morerong le ha monenwa ana ka batla ho etsa eng kapa e moruti maine na ke a phonywa morero wa modimo o hlola mo Jeremia o sheba le godimo hore hobaneng ha ke kgethile hore ke tle ke etse mosebetsi o ko yentseng ka nako ho boima mo pesa le metsa sile le more nka ya kae ka ba hole le sefahla sa ha ore le hanka ka kalla mafube ka ya aha dipheletso tsa lefatshe le teng o tla nomphumana ya motsomoratu wa re khutlela ho Moshe Bibele ba se re bolella mantswe yana hobane re mo etetse Moshe jwale identity ya hae ba se ba batla ho e fetola Moshe a hana o bitswa mo Egepeta re nna ha ke moradi wa Faro nna ke Moheberu ya bone kina ntse ke me khaulong ya bobedi balatemana ya 11 rutima ine timana ine le shebele motsomong e re mehleng ya ha Moshe a se a hodile a tswa ho ya etela bana babo a tadima ho tubeha ha bona mme a bona monna wa Moegepeta o tla monna wa bahabo a Moheberi ya ba o thalatsa kwana le kwana mme itse ha bona o se motho a bolaya Moegepeta a mo pata lehlabatheng ai Moshe re mona ka tlung ya Faro ke kopa ho bolella nnete hore Moshe o fumane thuto e phahameng thuto ya borena le thuto ya tsamaiso motho ena a ruteha ka tlung ya Faro Moshe ya dikolong tse phahameng ha ngola Luka tsatsi le lena khaulong ya bosupa temaneng ya 22 hore Moshe a rutwa bohlale bohle jaba Egepeta mme ya ba motho a matla ditabeng le mosebetsi momamedi ke ne ke badile diketso tsa baapostola mamela hantle motsomoratuwa Moshe fumane thuto o sa hodile mona re sa bua ka ngwana re bua ka abuti a sengatile tsatsi le leng ha tswile a yo lekola bana babo o thola hona le ntwa pakeng tsa Moegepeta le Moheberu Moshe o a mo thusetsa ha etile o bolaya Moegepeta mo patale sabatheng Moshe o tobane le qoso ya polao moruti wa ka e ra o ntso nyolla volume ka mono ka wena o e phaphamisa ke tle ke re moruti wa ka o re Moshe ha fitla ntlong ya Faro ho le kwa fetolwa identity ya hae monenwa o re sebaka le se fetotse Impasing. Ai, moruti wa ka. Dintho di fetohile ke phela mo ke sa fallwang teng. Empa mona mohatong mona Moshe jalo o bane le qoso ya polao. Bohloko ke bona. Ya motsomoratuwa. Ho na le nako yo utsuwang le ke batho bao ba thuseditseng. Ho na le nako yo lwantshwang ke batho bao ba lwanelang. Hona le tsiu ya bohloko mao dintwa di sa tsweng direng di tswang ho batho bao ba yentseng hantle bohloko ba Moshe ke bona ke hore o thuseditse ngwanabo Moheberu empa ne Moheberu ke yena jwale ya emang kgahlano le yena sheba temana ya 14 rutima ine temana la 14 re eo a re ke mang ya o beileng morena le molaodi wa rona na o rata ho mpolaya jwalo ka ha o bolaile Moegepeta na bona ha o bala temana ya 14 ba Heberu ba babedi jale ba alwa
Moshe o tla ho bona hore hela ha e etswe jwalo ntlo ya itwantshang e keke ya tia le bana ba motho le bahebere tshwanetse le emelane ha ye mong a tla o tshwanetse o ope matsoho ska ba mo jella mona ha ye mong a phahama ska mo rutlela fatshe empaneng wena etsa molodi ha o tlohale medidi etsana o ba thola ba lwana utlwana o sa re motho a ileng a ba thusa sa ro batla o mpola le ke mo aleho hape ya paleho ya moshempa o hopole o re pitso ya hae ntse le teng Moshe a ba balea a tloa re se re le kgaolong ya boraro temaneng ya pele momamedi le ha o bonala e ka hohobe e motho moratuwa le ha o bonala e ka hohobe ntho e re tsebang ke hore modimo ha e buile e tla phethahala ke tsebe na ke mang e re buang le yena fitile dikgaolong kapa dikarolwane tse fapaneng tsa bophelo tse bohloko mme o senga ka jeno o utlwa mantswe ya rena ho bonala e ka hohobe empa modimo ntse le taolong ya boraro bukeng ya Exoda temana ya pele ba sere Moshe ana alosa manku a Jethro mohehadi wa hae moprista wa Mediani mme a isa mohlape ka pele o lefella a fihla thabeng ya modimo hore ya ba lenyolo ila Jehova ai yemisa hona no abutiela yana le degree abutiela yana ngapara label Butiela na rwana dieta tsentle ka jeno re mothola a alosa dinku naheng ya Midiane re mo fumana a le Midiane a tlohile mana phela hantle teng ka lebaka la hoba hona le modimo a mo isang teng e motsomoratuwa ke kopa mo shebe ha ba la temana yena ya pele ntho ya nhlolang ke ena e re mme a isa mohlape ka pele ho lefella bona Moshe na masa le teng ka moruti maine e re tle ke fetise mona moruti wa ka o ba jalo so kene tabeng tse matla tsa lefella mo modimo wa nka Moshe a mo isa mo seng le rata ai a go ntumelle mohlanka modimo ke tle ke pote ka mona le godimo le se le theohile ke bosiu fela bontse bo tlaisa mafube a ntsa nyolo modimo wa qala ntho a ishebelle moruti maine e hole ibile ha ishebelle fela o etsa hore dintho tsena di sebelletsane bakeng sa hao a kere o itse ha binare mo kamedi ya rena o tseba se hloka jale Moshe se le modisa Moshe o sa lusitse mohlape wa Jethro ye hlolang ke ena o sa feta le lefelleng o nka mohlape o feta le ona lefelleng hona le mo modimo a re fetisante kapa a dumele re fetete ka lebaka la hobane jwale re se re le haufi le ho fihla mo re yang teng re tshwanela ho feta
o tshwanetse o fete le moo mosha o na tshwanetse a fete le moo jwale Bebele se re bolela taba e hlokolotse re a fihle tabeng ya Modimo horebe nako ena kaofela o sokotse nako ena kaofela ho bile hobe o hlaha maemo a le mabe o phela maemong a le mabe o na le diqoso tse tobaneng le yena e ba qetellong lenaneo la makgulong le re ho momamedi wa lesedi le ha o bonala e ka hobe momamedi re ya tlahle go bonala e ka re dintho a di kopane momamedi bile ho na le dinako tse o ipotsang Modimo hobane o tumetse hore ke be lefatsheng ha bophelo ba ka bo tshwanetse bo be tjena ntho e ke tsebang ke ena ke ya hore ha Modimo a e buile e tlo phethahala o matsohong a hae bophelo ba hao bo diatleng tsa hae yena o etsa bonnete ba hore dinku tsa hae di bone bophelo di ska ba tsa bo bona fela di bo bone ka ho fetisisa temana ya bobedi kgaolong ya boraro e re ya ba lenyelo ila Jehova ya ba lenyelo ila Jehova le itlhaisa ho yena kgabong ya mollo ha ka hare o sehlahla mme ha tadima a bona sehlahla se tuka ke mollo empa se sa tjhe momamedi qetello Modimo a hlaha ho Moshe o hlaha ho Moshe ka mollo Bebele ha o e bala ere sehlahla se ne se tuka empa se sa tjhe mahlo ha wa bona mollo empa mollo ha o je sefate mollo ha o fedise sefate mollo ha o fedise sehlahla sehlahla se ntse se le teng Modimo ha hlaha ho Moshe o sa hlaha ka mollo empa le bopaki ke bona ke ha le ha mollo o le teng ha o bolela hore mollo o tlo tla timetsa sehlahla seo momamedi a ke tsebe na hore mametse o lo kae seng ha ka jeno le ha maemo a le jwalo le ha mollo wa o le jwalo seba mollo o keke wa eta ka bophelo ba hao seba mollo wa o keke be wa fedisa bophelo ba hao ke nnete batho ba o tsebela ke nnete ba bona mollo empa bopaki bo re nang le bona ke bona sehlahla se ne se tuka empa se ne se sa tjhe momamedi o keke wa tjha morena o tlo fetisa moo le wena o tla kobile tsatsi le leng hore ke tsamaya jalo ka bohle ke tle ke mororise ke thabile ke fodile ke bona ka mahlo ye motsomoratuwa le ha o bonala e ka lefifi le teng ntho ke tsebang ke hore kganya yona e tseleng le ha o bonala e ka dintho ha di kopane Modimo ntse le taolong ho na le mme e re buang le yena o seng hona hore moruti maile ye motsomoratuwa ke entse dintho tsohle ke rapetse ha ona tshebeletso e ke sa kang ka ya ho yona ebe nna Modimo tlang hopola neng mme wa ka re kopa o bete pelo hona jwale wa moreneng hobane Modimo o tlo arabela wena motshepe mo dumele seba hobane ke Modimo ya kgonang ho etsa dintho tsohle bona Moshe ma leng teng Modimo sa bua le yena monna enwa ya fetileng ka ga dinoka moruti maine Modimo a bua le yena monna enwa ya ileng a kena ntlong ya ba ditjhaba Modimo a ba le yena hoduma thaba ho etsahala mohlolo jale Modimo bua le yena hore ho yena Moshe momamedi ha ya ngola Bibeleng le ha o bona malaika ho ke ntse ke le taolo motsomoratuwa e re eke pelo ya Moshe enwa ya emeng dintsing tsa ho inehela dintsing tsa hore bophelo bo nhlotse re bue le yena mamela hantle ngwanaka wena morale moradi le ha o bona laika ho ke kopa mo tshepe seng obane maemo a tshepisa o mo tshepe obane ya o tshepisitse mo a tshepa mo tshepe bo tshepehing ba hae
tshepa botshepehing ba hae ba ne bona ha bo fetohe o tla tseba ho lokolla maemong ohle ya motsomoratuwa sehloho sena se tlile ka nako e nepahetseng wa bona selemo sa 2020 a nang le metso e tsheletseng se se ikapile thekeng momamedi ha hetla o fumana e le di-pothole e le madumela ha hetla sheba maleng teng o re moruti maine e motsomoratuwa ke ntse ke titibela mamela ke nako yo modimo a tlo bua le wena ka jeno bula pelo ya hao e re morena bua le nna ke mametse wena inehele ho yena re morena thato ha o yetswe ya hao jwale moshe o bua le modimo o bua le yena empa temana borareng a re anke ke fapohele ke shebe pono ena e fu e tle ke bone gore ka bakala eng a sehlahla se tjha se sa ntho e mo thusitseng gore a fapohele momamedi re nka temana o qetela ya bone itse ha Jehova a bona o bane o fapoa ho tla sheba moruti maine modimo wa mmitsa o le hara sehlahla butle e motsomoratuwa e reng o le hara sehlahla modimo wa mmitsa o le hara sehlahla wow ya mamon khutlela temaneng ya bobedi re ya balenyelo ile Jehova le itlhaisa ho yena gabo nya pele ya motsomoratuwa nna ke nahanne ke lenyelo ya morena go fihlela re fitla temaneng yena re tetang ho ibala ya bone re itse ha Jehova a bona ho ba o fapoa ho tla sheba modimo wa mmitsa o le hara sehlahla se tukang empa se satshe nako tse ding ho na le dintho tseo modimo a re ngwanaka le ha o ka wa feta o tsona ke kopa o ntshepe ntho eo e tla tuka empa e keke ya tjha batho ba ka nna ba bona mollo ntate ka lebitso la morena Jesu re ya leboha moruti maine re leboha modimo wa hore o re thusitse hore re tle ka mantswe yana a wa beileng dipelong tsa rona a reng le ha o ka bonahala e ka ho hobe o ntso le taolong ntate ke a leboha ke ena mohlanka wa hao ngwana hao ke ena mzwake ka tjena yo modimo wa ka ke dumelang hore o na le sepheo ke a leboha ka bophelo ba hae tswela pele ho mo sebedisa modimo wa ka ke a rapela hore o mo apese ntate se mo apesa mo preserve ore a sebetse thatong ya hao momamedi ke ena le ena re a mo hlaisa ho wena ore o so qadile o sebetsa ska ba inehela re phamisa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti wa ka modimo wa tla nketsetse wena hantle le nna ke re morena Jesu a tla mpolokele wena ke bua mantswe a tlhonolofatsa bophelo a matla a phamiso ho wena lelapa la hao modimo ke eo amen a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi modimo re a leboha mabelo a tshebeletso ya lesedi le ha o shebahala e ka tshepo ha eo tshepo e sa le teng modimo a tla o hlonolofatse tshebeletso